Makadang apa kita waniang asik-asik kana. Ada mani-mani nyi. Cai main usik-asik, penjagaan main boleh cai. Apa siksa? Apa boleh pakai nih? Walu nada ya begitu. Hei, walu nada pira ki, Déwa? Wah, wah, wah. Apa orang, Déwa, apa? Ring endi sing saja makan, Déwa? Biyen matakon dija pelih Déwa niki, Déwa? Menawa kita tan weruh ring kramata kaya mangkin. Mirib Déwa sing nawang pelih Déwané. Kita mati-mati wong tanpa dosa, angawé rogi kana jagat Kediri Raja. Pelih Déwané jani tiang ja nuturang. Mamati-mati wong tanpa dosa, ngaiwuk ini di jagat Kediri Raja, mula kene solah peraturan ini di Kediri. Oh, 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 oh. Apa, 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 orang lain apa? Mati-mati wong tanpa dosa. Ngamatiang, ngamatiang nak sing mati. Iya, mangke. Ayo, kita maweh kabeh, Bocah. Nah, ini jadi do ciliunan mugi. Yo, ayo, ayo, wong istri kita. Cek jelek kan cerenak loh, di bumi lebih asli. Ini kena. Ayo, kita maweh kabeh waktu. Sapisanan mijelaken kausaya. Nah, jani do ciliunan mugi edena kesaktian caine jani. Wah! Yen soning samangkana lah enak pada yakno kita ngomong Dewa Brahmana. Iya, coba kita yakno, yakno, iya ngomong Dewa Brahmana. Terus tuh. Aduh! Apa diapalan kita kapilan? Apa kata kita? Kadi kita panungsa. Panubuan, loro, setri, 15 kok kita. Kacang sapisanan kuat. Pasti. Waduh, waduh, waduh. Ayo, kita mangan. Merangke. Merangke. Iya.